Ilang ka grams ba na? 15 man tingali na. Mga 15 matutong gipalit pa na. Ha? 14. 14? Dili 14. 14. Ha? Murag gis naman tingali na. O na na oy. Ako yung nagbutang anag ko no, single hook ug treble hook. Magbut ka ni mo bulok na. Strike ko. Gali ka parang lagi. Parang ka kay sorti good ka. Ginto kayo nung tingugan ako, wag itingog ko. Pangmayaman ni pre. Oh? Static na guard? Dili oy. Dili. Lalagi na ginto. Ito. Napa ba siya? Napa didi ay. Napa? Gamay lang man. Oh, may pa-jumping pa oh. Maliit lang naman to na lapis. Dinaanan lahat eh. Gusto ko makadali yung katulad kay Daniel. Land, queenfish. Ha? Yes. Land na ta, queenfish.